Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang malam jo barabah, malam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kembali. Unsana bina mustika jaya namo cintoi bersama kita di video kali ko. Semoga unsana ambona namo cintoi selalu berada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk terpakai tak makan ko indak ka baju utang lalansai bagi anak ringan bapan lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tentu semulunya saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib para lu bagi kita bersyukur ko dinan muju bersabar ko dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayar yang doa kenan satu cucuran rahmat salamunya. Baitulah satantang hidup nang kona. Sakit sanang sampi jalapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sebab korna itu sadio payuang sabalun hujan malantai sabalun lului. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang usuh bana. Nyampang isu datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habis harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik telefon dalam putih. Alun lais PP anak tiap bulan tiap menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibo yuo. Handam karam hanyut sarantau. Iyo kok lai tinggal di kampung. Rumah gadang ndak menyo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi bah kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan kapulang rasa tak mungkin. Apa katenggang minantu den samiang ameh tak manaruh bamilia segayang aram luar selupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali digadai indak dimakan sando pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apa bekun dari kacanya nak? Basuriah jalan kanaraku. Babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan. Hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik. Summa na'udzubillah. Manu nak kandung yang ayah. Calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong dengar saran dosu. Menurut pendapat ayah. Nang sabayak saya leuknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental. Pendeknyo asah bagarak dari ma pitih ketumbuh nan pangka hala jumanjan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan satu indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar. Nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Yang kedua sesuai tanah jetinaman talatak suatu di makamnya pakai kanalu aja patui. Mungkasih rundiangan ayah carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato indak pulo melampau kodrat pateh martabat perempuan. Pahamlah wawang tentang itu tak guna di rantang panjang. Yang ketiga usah babelok bilang pakan menuri pasar nan jauh konon pulau malam-malam. Kau dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana malala bajalan panjang turun rumah nanya serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah beketek-ketek tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan awak juh. Dan bak ibarat kudu bendi, dihalau ke tengah pasar pabia bajalan surang. Saraiknya bagi makusia, lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecek orang kantua, ayah peminjam istilahnya. Nang kelima, iko nang sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nang sudah ayah menyimak memahami untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isu aku ado kegunanya.
yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilek tapak tangan bermain di muka kandang. La tumbuh beransua gadang mulai mengakeh memborengeh kuku kambang sayang tersingkok. Akhirnya malawan panjang kepala awak jerangkahnya jaso terbuang dua saja. Itu ibarat umpamu nyampang kok salah marahkan. Niat semulo ketimbalan jadi penyakit mukironya. Lapa pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nanggadang pada bani alun tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nanciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yo. Tagananglah sawah si mama sawah si papa lakang-lakang siko anjang menelakuan. Sombong tibo takabua datang. Kama saja piti udah. Atau manggaleh bana barangkali nan tak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. 5 ko letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo nan mbak ibarat supir serap kemana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi siang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulampai pesisia gadangan tinggal. Itu mengkuayah sarankan. Elo aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isu indak tagamang lain. Nasib awakku balulah tantu. Antah beko sakit talatak kanai pecat kanai PHK umur singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Di sawah kan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah membajak malokak bumi. Dan padusi membubuk banyak pimatang patut ditarah bandanya di siang dua. Laki-laki mairiak padi, biai mengisai jemanampi. Papa menuga, mama mencicia udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo. Bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babatek nan makan seperinduan. Mako wai tuyo di luar tanina. Ko istri berpenghasilan. Jadi pegawai makan gaji satu badagang meniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah hancaklah itu banda duo tabeknya cik. Satu laci sebuah puro di sinan tuah kalatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau. Harato bemiliak surang-surang. Tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah. Alamai kekaram rumah tangguh. Picayolah ya. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baitu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri din sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggungjawab. Tatuang di undang-undang talukih diragiadat apalah bunyi undangnya. Kaluak paku wacang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan di bawah narang saruaso. Anak di pangku kemanakan di bimbiang ngurang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Urang sairiang tak sajalan saisi nak setungkut. Anak digendong di pangkuan di balo je pencarian dakek kesaku penyimpanan. Kemanakan di bimbiang-bimbiang dituntun sambil berjalan je tanah pusaku tinggi, awak menjadi nangkodong. Ibarat daun raco kemana, inyo setimbang setaraju sabarek bungka nampiawai indak boleh tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarak amanah datang dari Allah, nan kida utang di adat, suriah si pasin di lembago samu dirauh keduanya. Barek ndak yo, barek. Sedangkan nan barek mesti dipikua kemah. Nan ringan wajib dijinjang. Nyampang tagajai takucawai langit berang bumi maupek dalian nyato kaukumnya. Mano orang mudo nang kagadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkulan saya utang piutang. Ado sipai nang dipakai. Tapi yang suan-sua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipasur dikarekan. Kato disabui mengko dapek bangkalai dikakuk mengko sudah hutang dicicia mengko lansai.
Nan pangkau sao ju karajo, mairiang doa ju tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu berjata-jata, tak guna memakai target, sinan bagayu badan batin raso diburu-buru antu hilang girah tabang sumangi. Biasa-biasa salah. Anggap latihan sebanam parang, kut tibo di peparangan sangko latihan parang-parang, takut jaganta tak terasu. Picayolah kan. Mako ibarat orang bertahun nak. Usah dipandang lawe sawah, tapi maduk sajo menakua tanah hayun pangkua berinsui ju. Dari setapak ke setapak indak terasu tersadari lah tibo tapi pimatang. Salah saya selupa bunta baraliah kepir yang panjang, lamo-lamo sawah lalu luak tinggal menuga menanami hari petang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik, tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal di awak memakaikan. Sudah tu pulona, niat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilih bukan de ingin balai budi doh indak maharuk balai jasu. Bukan itu tujuannya. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah di paliaro. Itulah amalan menemukan. Maka nak nyadapi nilai ibadah. Batuakan niat dari pangka hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong. Suko-suko kalau memberi. Usah kunyang karena kuni lamaknya karena santan maharuk buliah mengkawajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang. Apalah bunyi buah pantun? Guno cumanak dan panjangkan kapan dinding sawah teruko nak tarang jalan kapara. Gunonya anak dan gadangkan kapan bimbing badan kau tua badan dan tidak berencana. Salah. Baku anak gadang isu gadang indak membalai guno awak rangki inyo malengah. Dan ketimbu hanyalah upek, batimpo sumpah ke anak mengutuk kekemanakan. Adang Tuhan pun disesali di mana taknya keadilan. Sehingga tadanga inya pantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namanya sawah di tabiang tumbuh si pului, indak paibo tuan Allah narunciang jua nambarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman lata gadaina ulah dek salah pasang niat murtad lanyato muarun. Jolabo siata ingin, jesanjuang siata nio. Tapi mahamun menyada-nyada, mau pek membangkit yaso indak manfaat berpaidah, selain dandam putih asu. Umpamo takadia Allah, ayah uzur sakit taranta surang pun kalian tak menyilau, ayah indak bebuati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang. Indak. InsyaAllah indak. Ayah hendak ke menuntut balasan payah menggadangkan indak tahu siang je malam hujan kalam maradai yuo mencarikan anak nama rampe. Mandeh pun nindak ke menagiah utang nama asuh anak ketek sajak di rahim bundokan duang sampai setiti air susu bertenggang mato melalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggungjawab utang ke Tuhan balansaikan. Tantano kalian basilengah kami tuo sensaro datang menampuang saya ilmu dia. Kami nan tidak berpiutang, hanya de Allah nengkamanagiah jo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak, setiap kita berkewajiban mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak nan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai jeniat nan terpasang, inyo nan adil menyelesai. Kini-kini ayah ingatkan, ikulah kunci pasak kaji nak. Yaitu gadanggalah anak karena Allah bukan karena nak dibalik. Balo orang gaik karena Allah bukan karena balik jasu. Uruh dun sanak kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Perdulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam kampung maambiak muko karang banyak. Itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado pek puji jauhlah dandam dekat sumat. Demikianlah dosana kesedonyo lah kita samu dengarkan lah samu kita jalia. Silahkan dosana berpendapat, silahkan dosana memberi komentar. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.